Chini MDCs, joto chini guest rok pal khe chubamani bisingtwi khe, chwng tinini o Tiprasa Music Festival kwthar chati mwswkmani bisingtwi khe chengsai rikha. Ang koinai joto chini khapangni audience rokno. Chini naharmung khe chini amchaini lukurokno chwng lenglamani jorao borokno khatungma rinani. Tangkhe chwng saimano, kwbangma thaio chini sikla chwla drugs bai kuplwi tongo. Aboni bagwi chwng music ni program o tubui borokno chwng drugs ni je aware wngnani je message aro through twi rinai. Aboni yagulo sabur brum samung khai tongo chini sori bo belai tek tongo, hindi ba? Aboni jorao chwng lenana jorao chwng rwchapmung mwsamung bai chwng kha, mane khano swrang rina nango. Aboni bagwi umor bo loknai, sak kaham tongnai, kha kaham tongnai, amchai bo naithok tongnai, tei amchai lukurok bo belai kheno khatung khachaklai mane tongthogwi mannai. Aboni bagwi bong bagwi specially o program narwkjak kha. Boro jaga bo, boro boro khaijaknai, sudu oro simi de khaijaknai. Tini oro chengjaknai, chini Ramchandra constituency bising Baijalo, aboni yagulo 26 tingkai Tulasikok thanai, aboni pore continue, tei boro boro choose khainai abo chini je decide khai chwng, mane saklaini norok bising. Bwswk jora wngnai sir mo tini hopung de? Tini chini to nahajak hopung ya 12ta jora narwkjak. Hingkai tabuk culture program tongnai, aboni yagulo rwchapmung mwsamung tongnai. Hingkai chini amchai lukurok joto chwng pal khlai chwng o rwchapmung mwsamungno chwng khatung khajagwi nailainai. Hambai. Chini borok rok chini rwchapmung rokno pogwi thangbai kha hai se. Chwng chini rwchapmung rokno pogwi Rabindra Songit rok Kokborok bai translate khai rwchaplai tong khai se. 25 bochor CPM ek nagare borok chalok kha. 10 bochor abo nage 35 bochoro Tiprasa rok kok wanjwi rwchapmungno simi se onubad khlai rwchaplai tong su hai. Chini rwchapmung musupmung rokno tawi se kiphil tubnan bagwi borom gwnang EM Suhel Debbarma bini mo constituency o tini Tiprasa Music Festival khlaimani bisingtwi chwng tawi se chini jadu kolija ebong jaduni je sur rok borok kwthwino se kwthang khlaiwi tawaisa mai chariwi tawaisa mwthwiwi rohormani je rwchapmungni kokrok chwng khna kahai se waying khelmarok kwbangma chini music ni sur tongo, je sur rokno twiwi Sachin Debbarman Bollywood o se thangwi birat ekta bumung khlaikha, aborokno tawaisa jagogwi tisanani bagwi tini Tiprasa Music Festival wngmani ang belai chajak kha, ebong Tiprasani mwsamung rwchapmung rokno jai jai khe tini phunukjaknai. Ebong I really thank EM Suhel Debbarma for his initiative and I wish him all the best for his drugs awareness campaign, je drugs no twi chini jubok rok tini belai chaya lama o him tongmani borokni bwkha kiphilwi twi mano. Hambai. Sir, mo oro simi khlaijaknai na Tripura hachwng kwrwng kwrwng khlaijaknai khlaijaknai. Omo jani jani elaka khlainai, tobe 26th of November Tulasikogo bo kaisa Tiprasa Music Festival omo hai kheno khlaijaknai. Ebong je je jani jani elaka o khlainai, borok bahai khe initiative naharnai, omo party ni ya, omo TTADC ni ya, bekti Suhel Debbarma bini chaitokmung bai o program wngwi tongo.